Черкесктен сөйлейміз, күн яхшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Узған юмада өзлерінің кеспілі байрамыларын энергетиклер елықтылар. Электромонтерлардың, инженерлердің, ұста құлықшыларының қолыларында саулай бізім республикадың яшаушыларының тұнышылығы әмберекеті сақланады. Бұ байрам күнінде өзлерінің тиесілі барғыларын Черкес қала электросетлерінің генерация емағатшылығының құлықшылары алдылар. Қараша Черкес республикадың правительствасының сый грамотасына распределительная сетевая компанияның гендиректоры Умар Казиев тиесілі болды. Производствоның ветеранларын бұл күн Черкес предприятиелерінің алтын фонды деп белгіледілер. Көп еллар сосы сілеріне бағыслап, олар сайланған кеспілеріне алал болып қағанлар. Сордың бірісі Сергей Смирнов ол күн, ол Қараша Черкес Республиканың сыйлы энергетика деген атқа тиесілі болған. Бұл кеспі шынтысымында еңілерден туыл. Айтқандай да қауфлардың бірісі. Черкес қаладың яшаушыларын бір тоқтаусыз электроэнергиямен әжетсізлеу саулай алатылардың қанағатылы құлық етуі бүгінгі энергетиклердің бас борышы неге десең, олар шынтысы манда бізге ярықлықты береділер.
Озган юмада Караша Ширкеш Республикасында власть епшілік кем банк біргуының келесулігі деген атпан икон форум озды. Бұл форум республиканың экономикалық үрлену министерствасыман озғарылды. Оның құлығында власть органларының кішке ем орта епшілік пен карлейтағанлардың банк организацияларының елшілігі ортақшылығы тілер. Форумның бас манесі епшілерге үкметлік ярдамды алудың йоллары болады. Бар келгенлерді хошлап Караша Ширкеш Республикасының экономикалық үрленуінің министрі Алина Кохов үкметлік ярдам беруде ашықлық ол республиканың башысы Рашид Темризовпан салынған алдышы борыш болады деп белгіледі. Форумның барысында оның қатынасушылары өзлерін қызықсындыратаған бары сұрауларға толы яуаплар алдылар. Озған юмагын Черкес қаласында республиканың башысының елкасы байрамшылау кепті ашылында. Республиканың бас қаласының бар яшаушылары үшін яс иконерге де балаларға да икон концерт программасы әзірленген еді. Балаларды аязбаймын қарлығыз құтылап, олармен ертегілердің қатынасушылары ойнап, яңы еллық байрамшылау кешілігі басылынды.
күні мыстыған есік алдында ұлтыры, қолында ұршық, үйін үйіреді. Қоңысы піше балыған келіп қорадың артынан қышқырады. Мыстыған! Мыстыған, үйде өсіме көзім. Ай-айды үйдімін, кел-келіш балыған. Мен үйде олмай қайда олай мекен. Кім білет сені көрінмейсін де, бізге де бір келіп кетпейсін. Сон үшін мен де кемейім деймен де, кені де келе қоямын мен қасыққа. Қоңыз-қоңызға ұрмай тамашы. Заманым болса мен де қыдырым. Амандалы екенімге қарағандай заманым да жоқты. Ашы сен де оңғылық адамларда жоқ. Менің құлығымда келіп біреуді етпейді сол өзім етемін. Турасын айтасың. Адам қатерін қалдырып бір әлемет сөйлейсің десе. Ла, қатерімді қалдырған зат айттым екен. Да келіш бір ай бір салқым отырайық. Қойса отыра не деп тұрмаш, міне былайға отыра ойайын. Балыхан дөңбекті көрсетіп, соға отырайық болады. Қой оңбадым, сен ол жерге отырғандай мазат бұл екен. Сен отырман отыра от, қаясың. Тоқта сөйле. Мыстыхан асығып үйге кіріп, оннан биік отыра емястық алып шығады. Балыханды отыртады. Оннан соң басқа отыраға өзде отырып, жүн иіріп баслайды. Ля, мен бір алыстан келді етіп, ястық не салып қайтесің ал. Да келе отыраш, не ару өттіңдау келіп. Сен келмейін болсаң, мен сізге өзім барақ қылып тұрам. Сені көріп бір хабарласқым келіп тұрады. Мен де сол сені көргім келсе сармайды екі сөймен. Көзімді ашқандай көрген қоңысым сынды. Турасын айтасың. Тек сен міне бір суық адамсың. Не екен де? Қатынама сүймейді андай көремін. Қайдан сүймейім екен? Соны үшін бір жерде сізге деп шығып артыма да қайтама. Ля, өкің сол мен сізге сирек баратаннан болса, барымыз, қатынарымыз, сөйлеп көлемін деген жүрегім бір қиналып тұрады. Оның артынан зат, жаман зат айттым екен деп. Аллам сақтасын, артынан да алдынан да сөйлемеймін. Егер мен саған жаман сөз айтқан күнімде тілім шырсын. Қой оңмадым, қарғанма. Алла да айтпасын. Естіген затым да жоқ. Өпкем де сол сенің қатына мағаның. Қоңғысы бір-біріне келіп жүрсе арылып ашы ашы қасқа. Өпкем де сол сен кеменің. Өзіңді сүйіп айтама. Мені сүйген сені Алла сүйсін. Мені есіліп келген есің досың көп болсын яным. Ашы сүйеме? Тапырап демдей көремін. Ясам тұрсам тек өзіме туытта саға да. Сенің әйеліңе де игілік Алладан тілеймін. Сау ол, яным, сау ол. Яман шаты янында деп сен бізім қарттан бір сұраш. Сол саға тынышлық, саға ден саулық тілеймін сайса. Сау ол, яным, сау ол. Сенің қиыныңды ма Аллада көрсетпесін. Сенің алдыңды өлейін. Қой оңбадым, өлгін саға қарап тұрым. Сенің артыңда мені Аллада қалдырмасын. Сенің алдыңда мен өлейін. Сен өлсең өліксің деп тұншайықсың. Мен сенің артына елай-елай қатып, сарғағаттай сарғайып қалақ болсын ма? Оңнан да екеуміздің бір-біріміздің қайғымызды да көрмейік. Мен де өлмейім, сен де өлме. Ене соны айтсаң, айтқаның болғыр. Аузыңа май түскір. Бұ дүнияда мен өзімді сенсіз яша алмастай көремін. Турасын айтасың, мен де сондай көремін. Ата-анамды сүйгін дей мыстыхан сені сүйемен. Қаралдыма кіріп келсен күн туғандай көремен. Ай, сау ол, ян. Бір-бірімізді көрмесек қалай яша өтерміз. Екеумізде бірдей болып табылысқан екеміз. Да, не ару сөздерді, мен де ерлайым сөзі. Той алмайман сыпатыңа, машалла айтып қараймам. Бір күн сені көре алмасам, қайда екен деп сұраймам. Ой, сау ол, сау ол. Енді ерлік бұн. Ерла. Кеше күндіз есімдесін, көрінесін көзіме. Су сұрасаң бал берейім, болсын өзіңге. Алла разы болсын. Разы бол, яным. Мен саған бір ше айтам. Айтты, аян. Бір күн түсімде басқа ауылға көшіп біз екен. Хайыр, хайырлы түс болсын. Көшіп біз екен, мен сонда бір елайман, бір елайман. Балыхан тұрман ауылды қайт тұрыр екен мен деп. Юрогым де бір қалтырайды қасқан. Яза болы. Янғанда сөкөрім біргенде не сүйіндім, не сүйіндім. Тек мені юрогым қалтыраған таң атқа ешкімде кетпеді.
Аши, инансаң, мен де оқын-оқында таң атқышы ойланып кірпігіме кірге омай шығаман. Не ойланасын десең, со сен айтқандай, бұлайдан мыстықандай, алал, таң, үйгі қоңысы болмаса, қайтер екен мен де ойланам. Турасын айтасын, тура. Міне тепкіне өнде де сүйттім. Солай мұтып тұрман қайсы күн екен. Ее, мына сымпайлардың қызлары күйеуге кетеді, аңгеше бөр іште. Асты, таба-таба құдай. Оларды есімге не түсірдіңді? Оғырыу қыз күйеуге барды, кім ойланған еді? Ашығасқа. Қыз келіп ай, оқты қазықтың. Ашы, бесленге малдай белсіз, сынсыз, қалай, қостансыз, семірген дауқар. Мен де сол айтамында. Оғырыу кеудеді язып қайт түргістеді екен. Ақкар. Ондай келімді Алла да босамағынға насып етпесін. Тоға-тоға құдай. Топашыр оғырыу қызды айлақта тұғыр еділер. Аманда алсын пыларында ғашақылары автоколонда начальник екен. Топашардың бес олда шопыртта. Ашы. Орға яңы машиналар керек. Сол үшін ана язық көжеклеріне соққаны яп еткендей мазалы қызды алып жүргенлері. Тура маға соны Жібекте сөйтіп айтты. Бадым Жібекте де қай ерде қой қойдым. Маған аты көңі барған ем. Алдымда біреу келеді, қолтығында яңы елекені де бар. Ла. Сен мекесінде барытынан етті дем. Маға құсатып па? Ашы. Мені Жібекте алла депесін. Жібекте көп дежбен та. Ла, қойта, еректен мен оның көп дежлігін қайдан көрейін. Яулығы да сен кінде япрақлы еді. Жібектің яулығы менікінде қайдан болсын. Менікі японский чора. Оныңдікі бакудікі. Бір юғана егеседі. Болмады бұр. Ой языққа японский яулық қайдан келсін. Мен де сол айтамады. Ол базар көрем. Келін ағыраны онтта язықтың язығы сұқылықта. Назауалы оның балаларын қарай-қарай үйден шықпас, үйтікпас онтта қаған. Язық сен сөйтіп қаған. Мұстыханның ауласынан тауықлардың дауазы шығады. Алла, сөзге алданып, ауланыпта мұтып бар екен. Оғыр ұстың пиларын тауықларына мен безгендей Алла весін. Күшу, күшу, күшу. Мұстыхан аулаға барады. Оларға күшу, күшу деп қышқырмада соғасында сирасын, расын. Шу, пиларда тауық көп. Тауық фермадың қайырын олар көретінді. Күшу. О, соқтаға соқ, соғасына сиран сындырасын тауқылар қапарлар. Олар тауқылар менім ауламыпта қоймайды. Тынысы бітіп мыстыған келеді. Ені сүйті бәлін шығайта қуама күнде. Бездім. Сөйлі ашыланып бір тауқылың сирағына қарап соғуым. Язықтың сирағын сындырдым болақ. Ятқан ернен де тұрмады. Өзі ақ тауқысы қызыл сырман белгіленген. Ай, медет, ақ дейсің бе? Ашы, сұры қызылым. Оң қанатында. Ах, о менің тауғым болмайыр, адасбасын деп бояған ем. Мыстыхан озғарғансып, қораға дейін барады да артына қайтады. Тап сені кіде осын, жіберме тауыңды. Сол арада Баллыхан қайтып келеді. Менің тауғым аяғын сындырғасыныпты. Қолыңда қайтып барды януарды соқпаға. Ай, Аллам, ау сені, өзің соқ-соқ деп соқтырдың та. Ашы, мен соқ десем соғыдыр соқ дедім мен. Тауығым өлмей өтір, қара соға танытты. Мен соқ десем мені кекен қайдан білейін. Ашы, мен қайдан білейін. Тап білген болсам да өшіп соғам мен. Ха, біле бөре соққаның қайтып та тұрсын тұрмас дейгір. Сен мені қарғама. Мен қарғасам арғы қарамаспын. Қарғысымды ерге түспей тан. Қарымша шымалыңға ұйықта. Мен қарғамай сені Алла қарғасын. Алласын сен яманды. Асы барыңа кіргенді соғып егіп, ода не дау? Асы барың қайырын көрме көр. Яу, албасылы. Оғыр ұтқады қарғалып теремеді азбарымнан шығып кет. Яман дейді аңғырда яман қотыр шықпыр тіліңге. Сенің азбарыңа келіме мүсіреу ет. Келме, келме. Сені кім шақырды? Сен мен тілімді көп қышытпа. Сенің ана оғырбайың жегірейді қайтып алған салы қақты бірі. Алады. Савхоздың асылығын машинде тасып, сен оны шелекілеп сатып, Грузия бамбуын қыдыр вирунғасын спекулянт. Сенші, өзің қырлысы ма? Қырлы ма? Мен баңға барсам, сен оны Дарияна барып, айлайын болып келесін. Барып білсін, сен де барын. Оны біреу де білмейді аны білесін. Білсін. Шувал-шувал папақты кім сатады екен? Тұгып білсін, сен де тұгып сатарын. Аландана білмейсін. Білеме. Шығып кет деме тазарына шығып кет. Екеуі алыспаға етеділер. Сол арада қорады қағып, участковый милиционер келеді. Ей, нөтесіз, налар нетеді ау? Асығып, қаралдыға кіреді. Пішелер оны көргенде саспеклеп, қатып қаладылар. Сіз ұялмайсыз ба? Бұғадыр не қырыласызды? Қырыспаймызды сөйлесеміз де, Балықан. Ашы, ашы сөйлесеміз. Ондай сөйлесу болам екен.
Мен сіздің сөйлесуіңізді ана тауықтың аяғы сынғанлы бері тыңлаймын. Есірік еркеклерді төбелеспеді тұрсыз. Ондай зат үшін 15 күнге қапама болатан. Оны қалай көрес? Қойта берем. Қапа бізім ырызымызда шысы ма? Оны да сөйле қарт кесім, бір ярымда салайым, сыйланып кетерсін. Мен ішпейт аман. Сенің ярымыңда керекті туы. Бар болса со ярымын шығара ойта. Шығарайын. Сөйлешпейтен адам бар. Біз оны қарт, сіз де ығарыңыз. Турасын айтарсын, турасын. Өшпеймен дедіңді аңламайсыз ба? Я да 15 күн отырыңыз келем. Қойта бебем, қойта құрманың болайын. Да, сөзді қойдың қойыңыз. Ұрсысты қойыңыз. Мен де 15 күнді қояйым. Тек міне мынамаға Тоймазовтен обырви керек еді. Соның үйін көрсетесіңіз. Тұп тура кегесін. Нау оның үйі, науы пішесі. Нау үйі, науы пішесі деп не сүйінесің дау пішінің ярылғырын? Сенің ярылсын. Сенің ярылсын. Ярылмада тұрсын. Ярылсын. Мені обырвейді милицсіз деп енді. Сені кіз деп кер тоқтап көре бармыз. Қарайманда сіз 15 күнсіз ұрсысты қоймайықсыз. Қойдық, қойдық. Да қойдық енді. Онда шашты да кетіретті байтатты. Шашты да қайт жүрек біздаші. Амалың барым, жүрексін. Енді маға Ялагаев Ясыры деген керек еді. Үйлеріне барып, біреуді таппадым. Сүйінта, неді бетің создыра етті? Мені науы Ясырыдың сүйігі оны пішесі. Сүйік бол, сен бол, сүйік, сен. Сүйіні ветіріңді неді? Ішелер тағы да бір-біріне еуқлап қадаладылар. Участковый оларды айырып, боқшасынан бір қағытлар шығарып, ішелерге береді. Эмручкады тұтады. Бұлайларға қолы басыңыз. Ертең 9 сәтке байларыңыз милициядың участогына барсыңдар. Оймадым, неге? Барсалар білерлер, онда босына шақырмай таңдар. Пішелер қолларындағы повесткаларды оқиыдылар. Повестка, ай болмай ғал, повестка. Бәлі елдасылар, соныман біздің бұғынғы беруіміз соңына келді. Мен болсам, сізбен ертеңе дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сәт 11 дақиқада. Яқшылықтан қалыңыз.